Pek müim bir mesele, elbet, qorantalarına nazirlik boyunca destek programması devam ete. Bu yıl bu programma boyunca muracaatlar baqıldı, komissiya toplandı ve bu seneniñ ilk destek qararları alındı. Onıñ içün bizim vatandaşlarımızdan muracaat etmegenlerni yañı da muracaat etmelerini çağıramız. Nazirlikten bu tür davalara, qorantalarğa destek programması devam ete. Qoranta başına bir sene içinde 100 biñ grivnalık destek programması bar. Ya mına bazıları belki bilmeydir ve bizim bilgenimizge köre işte yañı siyasiy mabusler peyda ola. Qayda ve nasıl şekilde muracaat etmeli, yani nasıl etip bu programmağa qoşula bile siyasiy mabuslerniñ qorantaları? Şu anki protsedura iç de öyle qıyın degil. Aslında adamların ya da özleri, yani aqrabaların özleri mında kelip ya da bir tanığan adamlarnen nazirlik adresine belli bir belgelerni yollamaq kerek. Belgelerin içinde bu siyasiy mabuslerimizin, vatandaşlarımızın aqqındaki bilgiler ve olarnıñ bu qaysı belkim bir mahkeme qararları bardır ve saire bu evraqlarnı toplap işte bizim tarafqa yollamaq, bir muracaat yazmaq özleri adından. Dolayısıyla bu evraqlarnı eñ yaqın olğan komissiyağa alıp qararları verilecek. Bunen beraberlikte mına.